这份收容引渡令，让我们全体同仁倍感董事会及全体员工向各位领导和嘉宾们致以最崇高的敬意和最热烈的欢迎。 Loron ohin mak loron ida ne'ebé iha signifikadu istóriku boot, ami sente onra boot tebes tanba Sua Exelénsia Prezidente no konvidadus de onra sira hotu marka prezensa iha serimónia inaugurasaun ida-ne'e. Konfiansa no apoiu ida-ne'e fó motivasaun boot ba ami hotu, nune'e hodi reprezenta Konsellu Administrasaun no funsionáriu sira hotu, ami hakarak hato'o respeitu aas liu no bem-vindu ba ita-boot sira hotu. 同时，我们真诚地感谢东帝汶国家招商部、米吉萨省府给予的政策支持与高效服务，使项目得以顺利落地、快速推进。也感谢东帝汶华侨华人朋友及社会各界人士的关心、支持与相助。正是有了东帝汶国家政策的护航、地方政府的助力以及各界朋友的陪伴，我们才能在这片充满希望的土地上落地生根、粗壮成长。 Iha tempu hanesan, ami hakarak agradese ba Ministériu Investimentu no autoridade sira iha munisípiu Likisá, ne'ebé fó apoiu realiza ho di'ak no la'o lalais. Ami mós agradese ba komunidade xineza iha Timor-Leste, no mós ba ema hotu ne'ebé fó apoiu no ajuda durante prosesu tomak. Ho apoiu husi governu, autoridade lokál no parseiru sira, ami bele harii no dezenvolve negósiu ida-ne'e iha rai ida ne'ebé nakonu ho esperansa. 下面，我简要介绍一下公司的情况与投资背景。我司是东帝汶与中国两国务实合作引进的重点招商企业，由中国广东清远分城混凝土有限公司与东帝汶华商联合会会长单位共同投资建设。 Agora, ha'u hakarak fó introdusaun badak kona-ba kompañia no investimentu ida-ne'e. Kompañia ida-ne'e maka empreza estratéjika ida ne'ebé hamosu husi kooperasaun prátika entre Timor-Leste no Xina. Projetu ida-ne'e investe hamutuk husi Guangdong King Kwang Feng Cheng Concrete Co. Ltd, no entidade líder komunitária negosiante xineza iha Timor-Leste. 截至目前，公司已在东帝汶累计投资超过800万美元，顺利完成公司注册、办公楼修建、采石场科学选址以及混凝土生产线全线安装调试工作，砂石料加工和预制构件厂的各项筹备工作都已准备就绪，计划于今年7月份正式投入生产运营，以实干实绩回报各位领导的关心与期望。 To'o agora, totál investimentu kompañia nian liu ona millaun 8 dolar amerikanu. Ami remata ona rejistu kompañia, konstrusaun edifísiu administrativu, determinasaun fatin pedreira ba baze sientífiku, no instalasaun kompleta liña produsaun betaun. Preparasaun ba fábrika prosesamentu areia no brita, no mós ba fábrika komponentes pré-fabrikadu hotu ona. Planeadu atu hahú operasaun ofisiál iha fulan Jullu tinan ida-ne'e. 也是东盟地区单机生产能力最大的双线混凝土生产线，每小时混凝土产能达400立方米，日产能可达5000立方米，能够充分满足国家大型基础设施、交通路网、民生工程等各类重点项目的建设需求。 Atualmente, ami harii ona liña produsaun betaun rua, ne'ebé iha kapasidade produsaun ida boot liu iha Timor-Leste no rejiaun ASEAN. Kapasidade produsaun to'o ona 400 metru kúbiku kada ora, no kapasidade loroloron to'o ona 5000 metru kúbiku. Sufisiente atu suporta projetu infraestrutura nasionál, estrada, ponte no projetu sosiál sira. 同时，依托政府批准的自有矿山资源，公司可提供除凝时间2小时到12小时的特殊混凝土，提供强度从10兆帕到80兆帕的全系列高品质的混凝土产品。未来，在东帝汶政府政策的支持下，我们还将逐步推出预制构件、混凝土墙板、混凝土管桩、方桩、箱梁等延伸产品，并且构建东帝汶本土水泥生产厂、钢铁生产厂、房地产开发产业，预计总投资超过1亿美元，为东帝汶的基础建设打造全方位的建材产业链。 Liuhusi rekursu mina própriu ne'ebé hetan autorizasaun governamentál, kompañia bele fornese betaun espesiál ho tempu enduresimentu inisiál entre oras 2 to'o 12, no mós betaun ho nivel rezisténsia husi 10 MPa to'o iha 80 MPa. Iha futuru, ami sei prodús mós komponentes pré-fabrikadu, painel parede betaun, tubu drenajen, estaka pré-esforsada, estaka kuadradu no produtu derivadu seluk, hodi fó solusaun kompletu ba setór konstrusaun no infraestrutura nasionál. 企业的发展离不开对社会责任的担当。项目全面投产后，将直接为当地创造200余个就业岗位，同时有效带动建材、物流、服务等上下游相关产业的协同发展，间接创造100余个就业岗位，实现企业扎根、百姓增收、地方受益的战略定位。 Dezenvolvimentu empreza tenke akompaña ho responsabilidade sosiál. Bainhira projetu ne'e tama operasaun kompleta, sei kria postu servisu direta liu husi 200 no postu servisu indiretamente liu husi 100 iha setór materiais konstrusaun, lojístika no servisu self-serve. Ida-ne'e sei fó benefísiu ba komunidade lokál no promove kresimentu ekonomia lokál. 本次东帝汶项目投资从立项到资金到位，在不足一个月的时间里全部实现。主体建设过程仅用了6个月的时间，就完成了产品试产。 Projetu investimentu ida-ne'e realiza ho velosidade aas, husi aprovasaun inisiál to'o iha disponibilizasaun fundus, tempu ne'ebé presiza menus de fulan ida. Konstrusaun prinsipál remata iha fulan ne'e de'it, no konsege realiza ona produsaun teste. 为了保证项目建设进度的高效推进，公司主动放弃了相关政府补贴的申请流程，项目所有资金均为企业的自有资金，无任何外部补贴及专项扶助资金的介入，资金来源合法合规、独立可控。 Atu garante progresu lalais no efisiente, kompañia la husu subsídiu governamental ruma, fundus tomak husi kapitál própriu kompañia, la iha apoiu finanseiru esternu ka fundu espesiál ruma. Fontes fundu hotu legál, transparente no kontrolavel. 合规经营是企业海外发展的核心根基。我们的项目建设全部严格按照当地法律法规的要求进行，取得国家实验室的全部材料的认可，取得混凝土配方的验证，取得计量设备的检测备案。 Operasaun tuir lei mak baze prinsipál ba dezenvolvimentu empreza iha estranjeiru. Projetu ida-ne'e implementa tuir rigorozamente lei no regulamentu Timor-Leste nian. Materiál sira hotu hetan aprovasaun husi Laboratóriu Nasionál, fórmula betaun sira hetan validasaun, no ekipamentu medisaun sira rejista no sertifika ona. 税收合规是企业经营的核心准则。我公司始终严格遵守东帝汶税收的法律法规，健全财务税务管理体系，按时足额申报、缴纳各类税费，自行履行纳税人的法定义务，主动承担企业的社会责任，坚决做到诚信纳税、合规经营，维护当地的市场税收秩序。 Konformidade fiskál mak prinsípiu fundamentál ida ba operasaun kompañia. Ami kontinua kumpre rigorozamente lei tributária Timor-Leste nian. Fortifika sistema finansiál no fiskál, halo deklarasaun no pagamentu impostu sira tuir prazu, no kumpre responsabilidade sosiál empresariál ho integridade no transparénsia. 公司始终秉持品质卓越、诚信经营、增加就业、为民服务的企业精神，致力于为国家和地区创造长期稳定的经济与社会效益。我们的愿景是成为东帝汶混凝土行业的标杆企业。 Kompañia sempre kaer metin espíritu kualidade excelente, negósiu ho kualidade, kria empregu no serve povu. Objetivu ami mak kontribui benefísiu ekonómiku no sosiál ne'ebé sustentável ba Timor-Leste, no sai empreza referénsia iha indústria betaun nasionál. 剪彩仪式，既是对我们的关怀与肯定，更是对我们的激励与鞭策。 Prezensa Sua Exelénsia sira iha serimónia inaugurasaun no korta fita ida-ne'e la'ós de'it forma apoiu no rekoñesimentu ba ami, maibé mós fonte inspirasaun no responsabilidade atu servisu di'ak liután. 我们将以此为新的起点，牢记使命，扎根东帝汶，服务东帝汶，建设东帝汶，以更高标准、更严格的要求提升自己，深耕本地市场，积极回馈社会，不辜负政府与社会各界的信任与期望，为东帝汶产业升级、经济发展以及两国友好合作贡献力量。 Ami sei uza momentu ida-ne'e hanesan pontu hahú foun, kontinua hakarak servisu ba Timor-Leste, dezenvolve Timor-Leste, no kontribui ba konstrusaun de Timor-Leste. Ami sei hasai padraun servisu no jestaun, aprofunda investimentu lokál, no fó fila benefísiu ba sosiedade, atu responde ba konfiansa no esperansa governu no komunidade. Ami prontu atu fó kontribuisaun ne'ebé merese ba modernizasaun indústria, kresimentu ekonomia, ho amizade entre Timor-Leste no Xina. 最后，衷心祝愿总统、总理阁下、各位部长阁下以及各位嘉宾们身体健康，工作顺利，万事如意。 Ikus liu, manán hakarak hato'o votus di'ak ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika no konvidadu sira hotu. Ha'u hakarak dezeja saúde di'ak, susesu iha servisu no boot. Obrigadu. 非常感谢林坤董事长满怀初心的精彩致辞，让我们对公司未来的发展充满信心。再次以热烈的掌声感谢董事长。 Ita hotu hakarak terima kasih ba Diretór Milcom, ba nia diskursu.